Bismillahirrahmanirrahim. Kita bertemu buat kesekian kalinya di gayaspace.co, tempat di mana saya dan beberapa orang teman akan sentiasa bercakap tentang business leadership. Walaupun kuliah ini bukanlah ditumpukan 100% kepada orang-orang bisnes, tapi ia lebih kepada bagaimana kita memahami diri kita untuk menjadi orang yang memimpin. Saya definisikan orang yang memimpin itu berbeza dengan pemimpin. Pemimpin selalunya disangkutkan pada dirinya dengan jawatan, gelaran, kedudukan, pangkat, dan pelbagai perkara lagi. Tetapi orang yang memimpin ialah orang yang boleh mendorong dirinya, menyalakan obor api batinnya, dan kemudian diterima, diperakui oleh orang di sekelilingnya, sama ada oleh keluarganya, komunitinya, dalam organisasinya, tentang kepemimpinan yang dia bawa. Orang yang memimpin tidak semestinya mempunyai pangkat, kedudukan dan gelaran, tetapi orang yang memimpin adalah orang yang boleh menggerakkan, mendorong, memotivasi, dan membawa pasukannya untuk sampai ke tahap yang lebih tinggi. Dalam siri kali ini saya cuba nak memaparkan beberapa perkara. Bisnes selalunya datang dengan 3 perkara yang paling besar. Yang pertama, ianya bermula kecil. Semua bisnes besar yang kita lihat hari ini bermula kecil. Ianya berakar, meneguhkan pangkalnya, dan kemudian ianya menjulang tinggi. Persoalannya, bagaimana daripada satu bisnes kecil kita nak menjadi lebih baik, menjadi berbeza, unik dan magnetik, dan menjulang tinggi sebagai satu bentuk bisnes yang besar pada masa depan. Yang kedua, yang kita perlu fahami, bisnes bukan perkara mudah. Ianya penuh dengan cabaran, dugaan dan tentangan. Banyak keserabutan yang akan berlaku. Banyak konflik, banyak cabaran yang akan mendatangi diri kita. Bagaimana dalam tempoh terutamanya 7 tahun yang pertama, ianya boleh kekal bertahan, ianya boleh berkembang, dan ianya boleh menjadi lebih baik di masa hadapan. Dan yang ketiga, dalam siri yang pertama pada hari ini saya nak melihat, orang sering berkata, apakah modal utama untuk menjadikan satu bisnes ataupun orang yang memimpin bisnes itu mencapai kejayaan? Telah banyak saya temui orang-orang yang ternyata bermula daripada bawah, bermula kecil, melepasi 5, 7, 10, 20 tahun pengalaman dalam bisnes membangunkan perusahaannya, dan akhirnya mereka memberi jawaban. Modal yang paling utama dan terpenting ialah ketabahan. Bagaimana kita boleh berdepan dengan cabaran, dapat tidur nyenyak pada waktu malam, bangkit dengan semangat yang tidak pernah kunjung padam pada waktu pagi, dan meneruskan perkara yang sama, berulang-ulang, jatuh bangun, jatuh bangun, jatuh bangun. Pepatah Jepun yang sangat terkenal selalu disebut oleh orang, 7 kali jatuh, bangkit buat kali yang ke-8. Mudah untuk diucap, tetapi tidak mudah untuk dilakukan dan dilaksanakan. Wisdom ialah W membawa maksud watak, karakter. Watak bagaimana yang perlu terhasil dalam proses untuk menjadi orang yang sukses pada masa depan. Proses, progres, dan sukses. Maknanya perlu melalui proses, tidak boleh tidak, dan proses itu membentuk satu karakter, satu watak yang luar biasa hebat. Watak orang yang memimpin. Progres yang dimaksudkan itu ialah sentiasa tambah baik, jadi berbeza, dan menukar terus diri. Transformasi daripada orang yang dulunya biasa-biasa dan menjadi luar biasa kerana dia melalui proses yang menyakitkan, yang perit, yang membawa banyak perkara, yang melukakan dirinya, tetapi akhirnya dia sembuh dan berjaya bangkit menjadi orang yang mempunyai karakter, watak yang luar biasa hebat. Wisdom, I ialah ilmu.
Apabila kita ingin mencapai kejayaan, sama ada di dunia, mestilah dengan ilmu. Di akhirat dengan ilmu. Jadi jelas kepada kita. Kita mesti tambah ilmu. Ilmu boleh datang dalam bentuk ilmu catatan yang kita baca dalam buku ketika kita hadir kuliah-kuliah di universiti. Dan ilmu boleh datang dalam bentuk ilmu dapatan. Bagaimana kita mendapat sesuatu menerusi pengalaman. S adalah skill. Skill tentunya berbeza daripada zaman dahulu dan zaman sekarang. Skill zaman now, skill kemahiran kita memanfaatkan dalam era ekonomi digital akan banyak membantu mempercepatkan perjalanan kehidupan kita, perjalanan bisnis kita, perjalanan kita untuk mencapai apa yang diimpikan. Dan kita tahu WIS, dialah disiplin. Bagaimana kita melakukan perkara yang orang biasa tidak suka lakukan, dan orang yang sukses itu dikatakan orang yang melakukan perkara yang dia sendiri tidak suka, tapi dia tetap melakukannya sedikit demi sedikit. Dia mengasah dirinya untuk menjadi lebih baik, lebih mahir, lebih skillful, dan akhirnya dia mempunyai kekuatan yang luar biasa untuk menukar mimpi menjadi kenyataan. O adalah orang. Sebab dalam kehidupan kita digambarkan ada 3 keterampilan yang perlu kita kuasai. Keterampilan konseptual, memahami perkara besar, memecahkannya menjadi perkara kecil dan detail, melakukannya satu persatu, satu pada satu masa, mengikut urutan yang betul, dan akhirnya daripada kerikil-kerikil itu dia boleh membentuk menjadi gunung yang tinggi, dan itulah yang dinamakan kemahiran konseptual. Yang kedua, kemahiran kemanusiaan. Oh, tadilah orang. Tidak ada orang yang berbisnes dengan makhluk-makhluk lain. Orang berbisnes dengan manusia. Dan apabila berbisnes dengan manusia, kita mesti mengetahui hati, budi, emosi, akal fikir yang ada pada manusia itu. Sebab sedikit sentuhan kita yang kena pada masa dan tempat, yang menjentik emosinya, yang menggembirakan hatinya, akan membolehkan mereka untuk kekal bersama kita. Kejayaan dalam bisnes bukan orang datang membeli sekali. Kejayaan dalam bisnes adalah orang datang membeli berkali-kali, berulang kali. Dan apabila mereka membeli berkali-kali, akhirnya mereka naik setingkat lebih tinggi, menjadi pelanggan setia. Mungkin kerana engagement, mungkin kerana sentuhan, mungkin kerana mereka ingin merasakan environment, ataupun mereka ingin mendengar tegur sapa. Dan tegur sapa bukan setakat menghormati, tetapi memuliakan mereka sebagai pelanggan. Dan M adalah material. Tidak dapat dinafikan. Material itu penting. Wang itu penting. Sokongan dana itu penting. Tetapi ianya berada pada hujung perjalanan. Maknanya, watak seorang businessman yang hebat, ada ilmu, ada skill, dan kemudian berdisiplin melakukannya. Orang akan percaya kepada kita apabila kita hadir sebagai orang yang berdisiplin, orang yang menepati masa, orang yang menepati janji, orang yang melakukan apa yang dikata. Dan apabila kita mempunyai 1000 orang sekurang-kurangnya pada permulaan, segala sokongan material, bantuan yang datang akan mempercepatkan lagi proses kejayaan yang kita impikan. Teman-teman yang dihormati sekalian, banyak kita bincangkan, akar kepada kejahatan adalah cintakan uang. Pahami baik-baik perkataan ini. Saya diingat oleh guru saya. Akar kepada kejahatan adalah cintakan uang. Maksudnya, kalau hati kita terletak pada bagaimana untuk menambah kayakan diri, maka itulah akar kejahatan. Uang berada di kepala, pada otak. Bagaimana kita boleh berfikir dan menggunakan uang. Tetapi jangan sekali-kali uang menguasai diri. Sebab itu dalam agama diingatkan, kaya yang terbaik adalah kaya jiwa. Apabila jiwa kita kaya, kita ada uang, kita akan menjadi orang yang sangat bermakna dan membawa erti dalam kehidupan manusia ini. Saya pernah dengar satu kisah. Profesor Datuk Dr. Harundin, seorang ulama yang sangat kita hormati, yang telah meninggal di Amerika Syarikat kerana pembedahan jantungnya satu ketika dahulu. Sepanjang hayatnya,
Profesor Datuk Dr. Harudin membina 21 buah masjid. Dia tidak kelihatan kaya, seorang profesor di universiti yang tidak punya bisnes yang gah atau dapat dibanggakan oleh orang-orang zaman sekarang. Tetapi kebolehan Ustaz Harudin untuk berkawan dengan ramai orang-orang kaya dan mereka pula mendengar tazkirah, mendengar syarahan yang disampaikan. Akhirnya mereka membantu Ustaz Harudin untuk sama-sama membina 21 buah masjid. Ini maksudnya, kita kaya untuk apa? Kita kaya dengan bagaimana kita menggunakan wang. Dalam kehidupan kita, bukan sahaja dari mana wang itu didapati akan dihitung kira. Tapi dalam kehidupan kita, bagaimana kita membelanjakan wang itu juga adalah penting. Ada orang merasa kaya apabila punya pendapatan cash flow 30,000 sebulan sebagai gaji atau imbuhannya. Ada orang akan merasa kaya kalau ada 100,000. Ada orang merasa kaya kalau ada 1 juta. Ada orang akan merasa kaya kalau ada juta-juta. Maka kekayaan itu adalah satu benda yang sangat relatif. Bagaimana kita menggunakan kekayaan itu akan menentukan kita bebas dan lepas dari akar kejahatan yang saya sebutkan itu. Sebab itu dalam kehidupan kita ini, kita akan bertanya, untuk mendapat uang tentu ada biayanya. Maksudnya, untuk mendapat uang ada pengorbanannya. Apakah berbaloi untuk kita mendapatkan uang tatkala kita mengorbankan kesihatan? Siang malam, pagi petang kita bekerja. Akhirnya kita jatuh sakit, kita kaya. Tapi kekayaan kita tidak akan dapat membeli kembali kesihatan yang hilang. Apakah berbaloi kalau kita kaya dengan cara yang salah? Reputasi kita hancur lebur. Reputasi kita tenggelam, luluh lantak. Kerana perlakuan kita yang tidak sejajar dengan etika kehidupan. Dan apakah berbaloi kalau kita kaya dan hilang ketenangan diri? Saya pernah baca bagaimana seorang yang kaya di Amerika Syarikat tiap-tiap malam tidak boleh tidur suatu ketika dahulu. Bila ditanya kenapa dia tidak dapat tidur, kerana dia memikirkan kapal-kapal yang berada di lautan. Apakah selamat daripada perompak? Apakah tidak disamun oleh lanun? Apakah tidak tenggelam di lautan? Jadi dalam kehidupan kita ini, ya kita mau kaya, sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya, tetapi kekayaan itu untuk apa? Yang kedua, apakah kekayaan itu akan menyebabkan kita hilang ketenangan? Apakah kekayaan itu bermakna kita hilang kesehatan? Apakah kekayaan itu bermakna kita hilang reputasi? Teman-teman yang saya hormati, saya raikan, kita harus melihat wang adalah tuan yang sangat buruk. Kalau wang itu menguasai kita, dia adalah tuan yang sangat buruk. Tapi wang akan memudahkan banyak perkara apabila dia menjadi pelayan yang membantu kita untuk mendapatkan apa yang kita impikan. Dan yang terakhir, pada hari ini, saya ingin menyebut dalam kehidupan kita ini, kita boleh punya 1 juta impian. Tapi kalau kita tidak bangun melakukannya, kalau kita tidak bersedia untuk melakukannya, kita akhirnya akan kekal dalam zona selesa, zona nyaman kehidupan kita. Kita harus keluar, dan apabila kita keluar daripada zona nyaman itu, kita akan berdepan dengan zona ketakutan, zon takut. Kita akan rasa ragu-ragu, kita akan rasa malu, kita akan berdepan dengan apa yang sahabat saya di Indonesia sebutkan, kita akan grogi, maknanya tidak yakin diri. Tetapi keluar daripada zon ketakutan, zona nyaman, zona takut, kita akan masuk kepada zona belajar. Apabila kita mula belajar, apabila kita mula mendapatkan sesuatu, apabila kita meniupkan api batin kita, menyalakan inspirasi dalam diri kita, kita akan mula melihat dalam zona belajar inilah kita akan berkembang untuk menjadi lebih baik. Banyak sekali ilmu-ilmu zaman now. Ilmu-ilmu zaman now ini wajar kita kuasai. Banyak sekali kekuatan baru yang perlu kita kuasai dalam post-pandemic ini. Kita harus melihat dunia berubah cepat, persekitaran kita berubah cepat. Kalau kita tidak cepat-cepat bangkit dan menjadi orang yang cepat bertindak, kita akan kehilangan banyak perkara. Teman-teman dikasih sekalian, gayaspace.co menganjurkan sesi-sesi seperti ini. Dan dalam waktu yang terdekat, ada kelas yang kami panggil leadership, ilmu untuk orang yang memimpin. Kita akan huraikan, kita akan aplikasikan, kita akan lakukan dalam masa 2 hari. Bagaimana kita mempersiapkan diri kita untuk berdepan dengan cabaran di depan, untuk mencepat dan melaju dalam era post-pandemic ini. Dan insya Allah, apabila kita sudah masuk dalam zon belajar,
kita akan masuk kepada zone berikutnya, leadership zone. Zone yang sangat kita impikan pada zone yang kelima. Tapi sebelum kita masuk leadership zone, kita akan masuk growth zone. Tidak guna belajar kalau tidak diaplikasi. Tidak guna belajar kalau kita tidak mendapat sesuatu. Tidak guna belajar kalau kita tidak melakukannya dengan segera. Dan konsep yang diamalkan oleh di gayaspace.co inilah learning by doing. Kita belajar, kita lakukan. Kita belajar, kita lakukan. Dan ternyata kami adalah usahawan-usahawan yang berbisnis, yang mengerti jatuh dan bangun, yang bersama-sama dengan teman-teman sekalian menyalakan api batin untuk menerangi diri kita. Daripada zona belajar, masuk kepada growth zone. Zone untuk berkembang dan bertumbuh. Dan akhirnya kita akan mendapat resepi yang paling mahal kepada orang bisnis. Resepi yang paling mahal dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita, dalam community kita, yaitu leadership, menjadi orang yang memimpin. Bertemu lagi dalam sesi dan siri berikutnya.